Beth yw'r Coleg Cymraeg? Ni yw'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Rydyn ni'n gweithio ar draws Cymru gyfan yn creu cyfleoedd astudio ac hyfforddi yn y Gymraeg. Nid coleg traddodiadol gyda lleoliad penodol ydyn ni, ond yn hytrach ni'n gweithio trwy rwydwaith o ganghennau o fewn colegau a phrifysgolion ledled Cymru. Ac rydyn ni'n gweithio gyda cholegau addysg bellach, prifysgolion, darparwyr prentisiaethau a chyflogwyr. Rydyn ni'n datblygu cyfleoedd i fyfyrwyr allu defnyddio'r Gymraeg sydd gyda nhw yn fwy hyderus. Mae ein gwaith yn cynnwys annog pobl i ddilyn cyrsiau a hyfforddiant yn Gymraeg a dwyieithog yn y colegau addysg bellach, prifysgolion a gyda darparwyr prentisiaethau. Cynnig ysgoloriaethau i ddysgwyr a myfyrwyr i astudio rannau o'u cyrsiau yn Gymraeg. Rhoi grantiau a chydweithio gyda cholegau a phrifysgolion i ddatblygu modiwlau a chyrsiau cyfrwng Cymraeg ar draws pynciau. Creu a darparu adnoddau dysgu Cymraeg a dwyieithog i gefnogi darlithwyr a myfyrwyr. Trefnu digwyddiadau i roi cyfleoedd i fyfyrwyr a dysgwyr i ddefnyddio'u Cymraeg bob dydd. Rydyn ni'n annog pawb i ddefnyddio'u sgiliau Cymraeg er mwyn creu gweithlu dwyieithog i'r dyfodol, a symud yn nes at uchelgais Llywodraeth Cymru o greu miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn y flwyddyn 2050. Y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Agor dysau drwy addysg a hyfforddiant yn y Gymraeg.